Solchahte bung 21. Jerusalem jona Paul kholjin. Chang 1. Chuin keiho amaho toh kakikhen un, kongin kakitol un, jangkeiyin Kos twikol kalhung un, akit in Rhodes twikol kalhung un, chua konin kache paijun Patara kho kalhung ui. Chang 2. Chuin Phoenicia gama kai ding kong khat kamuvin, achunga kachong un, kakitol tauve. Chang 3. Chuin Cyprus twikol akimu phatnin veilam ngan kapel un, Syria gama kache paijun, konga thil solhah ding aum jeh in Tyre khoa kakinga uve. Chang 4. Chukom muna um seijui ho kaholdoh un, chukoma ni sagi kani chong ui. Amaho chun Lhagaovin Paul chu Jerusalem a che hih hen, atiuve. Chang 5. Chuin ni hijat chu kaum jouvun kakipatdoh un, kachena dingu kamasot tauve. Chuin amaho chu abonchauvin ajiteu le achateu pumin khopi kulpam geijin eihung thah ui. Chuin twikhanglen kama kadilsuvin kataovun kakilha tauvin. Chang 6. Keiho konga kakal tauve, amaho vang chu a-in lam uva akile kit tauve. Chang 7. Chuin keiho Tyre a konin kacheuvin, Ptolemais kalhungun, twia kacheu kachaijun, chuin sopiho salam kaboh un, amaho koma nikhat kaum ui. Chang 8. Ajingin chua konin kakipatdoh un, Caesarea kalhungun, sagi ho lah a kipana thupha seileh a Philip ama ina chun kalhungun, ama toh kaum tauve. Chang 9. Ama chun chanu li aneijin, nungah theng ahiuvin, Pathen thu seiphonga pang ahiuve. Chang 10. Chukoma chu ni ijat ham kaumun, Juda gama konin amin Agabus atiu themgao khat ahungin ahi. 11. Ama chu kaheng uva ahungin, Paul kong gah chu alan, akhut akeng akikanin, Lhagao Thengin hiti hin aseiye, hiche kong gah neipa hi Jerusalem a Juda hon hitia hi akan uva, chidang namdang ho khut a apehdoh dingu ahi, ahung ti. 12. Hiche thu chu kajauvin, chukoma um ho le keihon Paul Jerusalem a chelou dingin kajol tauve. 13. Chuin aman eidonbut un, nanghon ibola neikaka uva kalung nasuhset u ham? Ijeh inem itile Jerusalem a kikan ding keigo hilouva, Pakai Jesu min jala thi dinga jong kigosa dema um kahi, ati. 14. Aman keiho thu alah lou jeh in kathip tauvin, Pakai lunggot got hihen, kati tauve. 15. Chujouvin kathil keu u kakigot un Jerusalem a kache tou tauve. 16. Chule Caesarea a konin seijui koi koi hamin eijui un, amaho chun amin Mnason, Cyprus twikol a seijui lui lhunna a kanei ding pau chu ahin puijui. Paul in Jacob akimupi. 17. Jerusalem kagalhun ule sopi hon kipah tah in eina sang ui. 18. Akit in Paul keiho toh Jacob henga kalut ui. Chua chun houbung upa ho jouse jong abonchauvin aum ui. 19. Chuin Paul in amaho chu salam aboh jouvin alacha natonga amanna Pathen in chidang namdang ho lah a thil abolsah jouse chu abanchan aseitai. 20. Chuin sopi hon thu hicheng chu ajah un Pathen avahchoi un. Chuin Paul jah a, sopi, Juda ho lah a atahsan sang tamtah ahi hi namui. Chule amaho khu danthu lama gunchu tah ahiuve. 21. Ahin amahon nangma thudol, nangma hin chidang namdang ho lah a Juda ho chu Mosi danthu pailha ding thu nahilin, chapang chep atan lou dingu, chule chonna dan ngaiya chon lou ding tin nahil lei ti ajauve. 22. Hijeh a chu iti ding hitam? Nangma hi ahung tai tila ajah tei dingu ahi. 23. Hijeh chun thu khat seipeh unge, hichu bolin, kitepna neiya mi li hikoma hin kanei ui. 24. Amaho chu puijin lang nangma toh kisutheng un, chule asam vona dingu nangman sum toh in, chutile nangma thudola athu jah u chu ima hilou ahi. Nangma tah chonna dan ngaiya nachon chu amahon ahetsoh dingu ahi. 25. Chidang namdang ho atahsan ho thudol vang milim houna thil neh, thi neh, akimeh lih tho ganhing sa neh, chule jonthanhoiya kona akikangse nadinguva, keihon kasut uva kathotsau ahitai, atiuve. 26. Chutah in Paul in miho chu apuijin akitnin amaho chutoh akisuthengun houin a alutnun amaho khatchet dinga sa kithat apehpeh kahsea akisuhthengna dingu ni kichaina ding chu thempu agahetsah tai. Houin sunga Paul amat u. 27. Chuin ni sagi chu alhin ding konchan Asia gama Juda ho chun houin sunga Paul amu phatnun mipi chu abonchan atilseuvin ama chu amanun. 28. Israel miho neihuuvin, hichepa hi ahi, gamtina mi jouse henga Juda mite le danthu chule hiche mun seise le a, chule chuche jeng hilouvin houin a Greek mi alutpin, hiche intheng hi asuboh-e, tin asam tauve. 29. Hiche masanga khopi sunga Ephesus mi Trophimus toh amuva ahile, Paul in ama chu houin a alutpia angaito ahi. 30. Chuin akhothingin akiloh jengun miho chu alhaikhomun, Paul chu amanun, houin a konin akaidoh un, kotkha ho chu akhah pai jengui. 31. Chuin ama chu tha dinga agot laitah un, Jerusalem khopia mi jouse aboiye ti thu sepai vaipipo heng alhungtai. 32. Chuin ama chun sepai ho le sepai jalamkai ho apuijin ahenguva alhaisuh tauve. Chuin sepai vaipipo le sepai ho chu amu phatnun Paul avoh u chu atangui. 33. Chuin sepai vaipipo chun ahin naijin Paul chu atuh in, thihkhao nia kan dingin thu apen. Koiham, ipi suse a ham, tin adongtai. 34. Chuin mipi lah a chun kimkhat in thuchom asamin, adang kimkhat in thuchom asamui. Chuin navai aum jeh chun aje ajang aheta hih in, kulpi sunga puilut ding thu apetai. 35. Chuin Paul kalbi lei ageijin mipin abol nasat behseh jeh chun sepai hon ama chu adompeh jengui. 36. Ajeh chu mihonpi chun, "Sumangin, sumangin," tin asamun ajui lallul jengui. Paul in akihonna thu asei. 37. Chuin Paul kulpi sunga apuilut ding konun aman sepai vaipipo jah a chun, "Najah a thu themkhat seithei jing em?" ati. Chuin aman, "Greek pao nahet em? 38. Masang laiya miho tilsea mihem khat mi 4000 gamthipma loidoh a Egypt gam mi chu nahilou ham?" ati. 39. Ahinla Paul in, "Keima Cilicia gama Tarsus khopia Juda mi kahi, khopi maimaiya mi kahipoi. Chule nahenga katao ahi, miho jah a thu kaseina ding thu neipen," ati. 40. Chuin aman athusei ding aphalpeh phatnin, Paul lei kalbi chunga chun adingin, miho chu akhut in ajapin, chuin athipchet phatnun ajah uva chun Hebrew paovin thu aseijin. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.